Бӕлӕсты хус сыфтӕртӕ фӕззыгон адӕм судзын райдайынц, уый та гӕнӕн ис ӕмӕ расайа зынгсирвӕзтмӕ. Уыимӕ ма дохтыртӕ зӕгъынц, ӕнӕниздзинадӕн сыфтӕрты фӕздӕг хӕссы зиан. Ӕвзӕрырдӕм ахады ӕрдзыл дӕр, бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фӕззӕджы бӕлӕсты сыфтӕртӕ сӕ хуыз ивын райдайынц, сбур вӕййынц, стӕй та згъӕлын райдайынц. Ӕзгъӕлд фӕззыгон сыфтӕр свӕййы риссаг фарста. Ӕрвылбон коммуналон службӕтӕ ӕфснайынц фӕндӕгтӕ ӕмӕ тротуартӕ, фӕлӕ уый фаг нӕу. Хӕдзӕртты кӕртыты сӕ адӕм сӕхӕдӕг ӕфснайынц, хатгай сыгъдӕгдзинады зиутӕ дӕр саразынц, сыфтӕртӕ та басудзынц. Дохтыртӕ фидарӕй зӕгъынц, афтӕ гӕнӕн нӕй. Сыфтӕрты фӕздӕг улӕфӕн органты низтӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн стыр зиан хӕссы. Это люди, которые страдают бронхиальной астмой, аллергическим ринитом, хронической обструктивной болезнью легких. Но дым от лежалых листьев содержит огромное количество химических элементов, многие из которых очень вредны. Это такие химические элементы, как закись азота, это соли тяжелых металлов, это какая-то пыль, это канцерогенные вещества, например, бензпирен, такое известное вещество, которое способствует росту раковых клеток. И у таких людей со временем может развиться какое-то онкологическое заболевание. Уыцы хъуыдыйыл хӕст сты экологийы министрады. Фӕздӕг ӕвзӕрырдӕм ахады канд адӕмыл нӕ, фӕлӕ ӕрдзыл дӕр. Сыфтӕрты сӕмбырд вӕййы рыг ӕмӕ хӕдтулгӕтӕй цӕугӕ буаргъӕдтӕ. Иу тоннӕ сыфтӕ куы басудзынц, уӕд атмосферӕйы баззайы фараст килограммы бӕрц зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ. Это же такой дым, который проникает, хоть двери закрой, хоть что, все равно. Вот поэтому категорически запрещено листья сжигать для нашего же блага и здоровья. Есть способ собирать листья в мешки или закапывать их, компостировать. Это прекрасное удобрение и улучшает состояние гумус почвы, поэтому есть возможности как бы их утилизировать по-другому. Хус кӕрдӕг ӕмӕ сыфтӕртӕ судзын тӕссаг у зынгсирвӕзтӕй. Ацы аз ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ ахуыссын кодтой 900 зынгсирвӕзты. Хотелось бы обратиться с призывом к населению нашей республики о соблюдении требований пожарной безопасности, о том, чтобы не выжигали сухую травянистую растительность, листву, пожнивные остатки, стерню, так как это может привести к более серьезным последствиям, вплоть до того, что может пожар природный перекинуться на населенные пункты, на строения, как жилые, так и нежилые, что также может повлечь за собой гибель людей. Сыфтӕ чи судзы, уыдоны ӕфхӕрынц административон ӕгъдауӕй. Дыууӕ кӕнӕ 3000 сомы бӕрц ивар кӕнынц хуымӕтӕг адӕмы. 6000 сомӕй 15 000 сомы онг хӕсадон кусджытӕ, юридикон куыстуӕттӕ та 100 000 сомӕй 2100 сомы бӕрц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.